Waray roots in the house, from kanto to kanto. Mga marites na liwat, pero this time, good vibes la. Check! Yeah! Oh, yeah! Aga pala, may nagkatitirok na pero sunod nga line, uy may balita. Kape sa kamot pero dilaan mapaso. Chismis overload, bagaan radio hit. Sa kanto nagtapok, kaupay san hangin. Pero an istorya, baga daw sugat sin. Pelikula nga trending, tikang sa balay tuptop sa plaza. An simod waray undang naginakbot na, nga tanan ginbabantayan. Waray good palya, mas pas-pas baka mo san wifi connection. Breaking news dayon, waray confirmation. Bisan waray pruweba, go gihapon ang show. Kay basta may storya, let's go, let's go. Hoy mga marites, sayawan ay ayaw la pirmi chismis. Enjoy the day, ni sila chilla, good vibes la. Life is too short na puro la drama. Hoy mga marites, kantaan ay imbis panlibag pagkanta na lalugod. Kay mas maupay ang kalipay nga tinuod, kaysa chismis nga puro kasamok lagod. Eyes like CCTV, kita ang tanan. Zooming pagod bisan waray kalabot man. From tindahan nga to sa eskwelahan, ikaw ang reporter san barangay station. Uy nakita ko asya an intro pirme, pero an ending iba an ungod besye. Uy pastila, parehas an viral post nga waray fact check, pero share gihapon dire-diretso, no break. Check it out, ayaw pag seryoso, laugh it off, smile. Convert ang